Raya tu si Rembang. Awas. Awas. Awas, saya tu si Rembang, ya, terima. Wow. Mele, awas. Gua mandi Rembang, ya, rasa di sini. Mele. Kijang kecade mangkin awas. Iki angin alus mangkin balik metu kadin edan babarengan. Satu menit serep kogok roh asem mangkin sayaga. Ronde pertama. Ronde yang pertama antara Kijang Kencana berhadapan dengan Angin Halus. Ya, mangkade lagi Angin Halus angkat alis saja dengar. Ye satu menit serep mangkin badia kelawan badia kawas. Iki mangkin daripada bukaan di badia. Awas sayaga sira mangkin sayaga yen sira kena kampring waktu. Awas. Sayaga sira mangkin Angin Halus yen sira kena kampring waktu katakan sira. Jadi, awas. Baik, saudara. Masih ronde yang sama. Masih di ronde yang pertama. Sayaga sira mangkin Kijang Kencana kawas. Iki terima mangkin bukuane Angin Halus. Yen sira kena mangkin dan periwang di katakan sira. Jadi, awas. Bawa ronde pertama. Sawer. Sawer, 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 sawer. Baik, Pak Kadus, baik, baik, baik. Semurang real-real dia. Tuh, dah, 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 balik tuh. La ilaha illallah, Banjar Timur, Jawer. Dah, dah, ya, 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 ya. Macam merua gerakan dengan Jawer, rasa gare, kerasa tidur. Dah, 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 dah. Pak Kades Lebong. Baik, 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 Pak Kadus, baik, baik. Batur dan PLC dan ya, Bu. Apa yang ke Zoom no? Ronde kedua. Kijang Kencana berhadapan dengan Angin Halus. Terima kasih, Bang Al-Fatih, berkah selalu. Kijang Kencana lagi hawa sira bangkit. Apa diki Angin Halus bangkit balik angkat senjata pada medan peperangan. Dia makan lagi telah sanggup bangkit rasa di sini. Laki pupu manire sayaga sira bang. Awas! Awas! Awas, sayaga sira bangkit terima. Wow! Mele, awas! Pupu manire bangkit rasa di sini. Ronde kedua telah usai. Wah, kapan dah iki dua kesatria sama-sama gagah perkasa. Lesti Kejora. Weh, pakai beng bang tadi le kopang. Salah dapat dia baru. Telah Cina dua dia banyak. Lydia Kandou. Lydia Kandou. Kepeng Singapura dia beruleq dia bodoh. Baik tambah HP bodoh. Iya. Beda ada tugas dia bareh mondok bau tugas di Bang Selebung. Bangkit Angin Halus, bos balik batu kaden medan paparaga. Ayo, sira mundur sama kaden medan laga. Ronde ketiga. Ronde yang ketiga antara Kijang Kencana berhadapan dengan Angin Halus. Angin Halus yang tak adalah diangkat oleh senjata kira. Aja sira mundur bangkit rasa di sira, yen sira kena bangkit dan periwang di kalangan sira. Pupu madira bangkit rasa di sira. Ayo sira mundur bangkit dan periwang di bangkit awas kalangan sira. Lagi awas. Awas sira bangkit rasa di sira. Yen sira kena bangkit dan periwang di kalangan sira. Oh, ya, makana awas sira janji sira bangkit saya tu. Masih ronde yang ketiga. Ya, makana lagi awas sira bangkit daripada balik pukul di mana. Jadi, yen sira kena bangkit awas saya ke sira. Iki daripada pukul di kaki halus bangkit rasa di sini. Lagi baik saudara. Kijang Kencana yang bahagia. Baik saudara, ronde terakhir. Biasa jadi sponsor, saudara. Saya ke sira bangkit, janji ni sira iki bangkit balik daripada pupuh hati madira. Yan makana lagi Angin Halus, sira wisa pupuh madira, pupuh madira. Iki bangdana bangkit, Kijang Kencana bangkit balik angkat senjata. Wah, sira bangkit rasa uga bangkit rasa di sira, yen sira kena ayo sira mundur bangkit. Ali, wah, sira bangkit rasa di sira. Lagi pupuh madira. Limas. Baik, saudara. Masih ronde yang terakhir. Ronde yang terakhir antara Kijang Kencana. Saya ke sira bangkit Kijang Kencana hingga bangkit Angin Halus. Awas saya ke sira yen sira kena bangkit kampre wani katakan sira. Iya, ya, baik, saudara. Baik, tadi penggemar dari Adiluhung minta supaya satu tim diturunkan. Dua-duanya dalam satu hari, Ombak Tenang, Angin Alus, dan seluruhnya. Nanti saya akan carikan.